Xws li nyob rau hnub no no ces kuv ho yuav muab ib sob sam sij huam, ib sob lus coj los piav rau peb sawv daws tau mloog, es peb ho mloog thiab peb ho saib seb nws puas ho yuav tshwm sim zoo li ntawd tiag tiag uas yog niaj hnub niam no na. Kwv yees li lub sij hawm thaum xyoo 2019 los mus txog rau tam sim no, thiab los mus rau tom ntej uas yog xyoo 2025 ntawd no mas, txij li thaum xyoo 2019 los mus txog rau tam sim no mas, pib sawv cov neeb tshiab neeb saub neeb ub neeb no, tau sawv cov neeb no coob coob heev heev kawg nkaus li lawm. Uas yog cov neeb no no mas raws li tej niam xib hwb txiv xib hwb neeb lawv tau hais mas lawv hais tias lub sij hawm thaum xyoo 2019 los mus txog ntua rau xyoo 2025 uas yog lub nrab uas ntawm xyoo 2019 thiab xyoo 2025 no no mas, cov neeb no yuav nqis los heev heev, yuav los mus nyob rau ntiaj teb no, los mus nyob qhov coob coob kom txog ntua rau thaum xyoo 2025 ntawd no ces cov neeb no mam li pib tsis los lawm. Vim rau qhov hais tias cov neeb no lawv yuav rov qab los mus nqis rau ntiaj teb, rhawv rau ntiaj teb los mus nrog rau neeb neeg Hmoob nyob, los mus qhia txuj qhia ci rau neeb neeg Hmoob, kom neeb neeg Hmoob rov qab khaws tau txuj tau ci dua. Vim hais tias twb ntev ntev tseg ntev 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 xyoo no los mus lawm, tsis paub hais tias twb tau pes tsawg txheej pes tsawg tiam no lawm uas yog cov neeb no tsis tau los. No ces thaum xyoo 2019 no ces cov neeb lawv pib sawv, cov neeb tshiab los yog cov neeg Hmoob nyob rau hauv ntiaj teb no pib sawv neeb coob zuj zus txij li thaum xyoo 2019 los mus lawm. Tsis hais tus laus tus hluas, tus ib nrab neeg me nyuam yaus xwb los yeej puav leej muaj qhua neeb txhij txhua tas li na. Tus neeg twg yog hais tias nws tus me ntsuj me plig los yog nws tus me neeg yaj ceeb no, nws yog ib tug neeg siab dawb siab huv uas yog cov neeb no los mus nyob tau, lawv los mus lim tau tus neeg ntawd ces cov neeb no yuav los nrog tus neeg ntawd nyob, yuav los ua rau tus neeg ntawd kom nws txawj neeb, txawj txuj txawj yaig los mus tsim kho noob neej ntiaj teb. No mas peb ho sawv daws sib cog saib seb nws puas yuav zoo li ntawd tiag. Vim rau qhov hais tias tam sim no tau pom coob coob uas yog cov neeg nyuam qhuav pib loj yog Hmoob ntawd, tsis me nyuam yaus ib nrab neeg cov laus ntawd mas pib sawv neeb coob heev li lawm. Yog hais tias muab suav xwb no mas ib xyoos no no mas tsis paub tias xyov sawv pes tsawg tus neeb tshiab li na. Nyob rau nej sab teb chaws, nej vaj nej tsev, nyob rau nej sab zej sab zos, nej sim saib seb ib xyoos no nej lub zej lub zos no lawv yuav sawv neeb muaj pes tsawg leej. Mas hais rau sawv daws tau paub hais tias yog leej twg muaj neeb lawm, mus nrhiav niam xib hwb txiv xib hwb lawv tsa na, paub hais tias yus yog neeb los thawj lawm tiag lauj no ces kav tsij mus tsa yus cov neeb, tsa kom nto paus nto ntsis ntag es kav tsij pib xyaum ua, tsis txhob hais tias muab laug cia coj los khuam cia. Ua li ntawd ces yuav ua thiab ua ntev mus ces yus tsis txawj txuj txawj neeb txawj ub txawj no ces txog lub sij hawm thaum yus muaj mob muaj nkeeg lawm ces yus ho tsis paub tig coj los kho yus tsev neeg, ces thaum no ho nyuaj. Thaum nyuaj lawm no ces yus mus nrhiav neeb nrhiav yaig tom tej los, yog hais tias mus nrhiav tau los ho zoo, nrhiav tsis tau ces yuav nyuaj, yuav muaj ntau tsav ntau yam nyuaj. Hais rau nej sawv daws tau paub hais tias cov neeb no no mas lawv twb pib los puag thaum xyoo 2019 lawm, no ces puag tom xyoo 2025 ces lawv yuav xaus, lawv yuav tsis los lawm, ces lawv yuav tsuas los txij li ntawd lawm xwb. Es xyov tom ntej no tsis paub tias xyov puas yuav los thiab tsis los ntxiv lawm los paub tsis tau na. Peb sib sawv daws sib soj ntsuam sib cog saib mus seb tom ntej no ho puas yuav muaj li cas neeb, cov neeb no puas yuav nqis los mus ntxiv lawm. Es kuv tsuas coj los qhia me me no rau peb sawv daws tau paub tau mloog xwb. Tej no no ces kuv tau los ntawm cov niam xib hwb txiv xib hwb uas lawv tau qhia los mus rau peb hais tias cov neeb no lawv yuav tshwm sim los mus li no thiab lawv yuav los xaus rau lub caij lub nyoog no. Yog hais tias leej twg mloog tas lawm, leej twg hais tias muaj qhua neeb qhua yaig no los kav tsij npaj teev tiam mus tsim kho teb kho chaw mus xyaum ua neeb ua yaig es yus thiaj li paub. Yog thaum yus tsev neeg muaj ib tug noj tsam qab hau tsim nyog lawm los yus ho yuav tau sawv hlo yus tej neeb tej yaig los mus saib mus kho. Es vam thiab cia siab hais tias nej mloog tas nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv muaj lus ua tsaug ntau.